Tuaj saib nyuj sib nraus, cov nyuj zoo nkauj xwb. Khav tiag. Khoob dhau. Qab tiag tiag. Kuj zoo tas zog thiab. Tsho khav xwb na. Kuj zoo kawg nkaus. Los xwb tau peb hlis no xwb, kuj zoo kawg nkaus thiab. Caj dab tsis tau loj mus yom, caj dab los haum yom. Thib no yeej tsis tshua ntug. Koj tus twg xa ib kab ntawm tav koj no. Nyuj mos heev. Nrau tas zog thiab. Khoov kiag no caj dab kuj loj thiab yom. Ntsia tawv sab mus caj dab me. Tab sis ntsia tim tim no mus zoo nkaus saib thiab, ntsia rov tav zoo saib. Kawg nkaus. Khav tas zog li thiab. Nrau ntag lauj. Tus no tsis yog tus hnub ib ntawd los? Los yog ntag na. Tus no tus nrau hnub ib los? Los yog tus tshiab na tus na? Lub no siv raug lub no. Raug ceev lub yog. Kuj yeej zoo nrau tiag tiag tus no. Haum tiag tiag yom. Tha nrab na. Tus no yog cev siab thiab duav ntev no, haum na. Siab li tus no, tib li no kuj. Hnub ib yuag xwb mas tsis yog li hnub ib. Kuv ntev ntev tab kom phim.